Na caan le na nunnak man nei lo ih na liamter hlanah himi hi rak cing aw. Nunnak pakhat lawng na nei, ziangtin na caan na hmang ding? Kan kut parah vutnel an nal vekin caan hi a feh nal duahdo. Pathian cun hi leitlunah caan hman ding a lo pek. Ziang caan so? Caan cu second, minute, nazi, ni, zarh, thla le kum in tah a si. Curuangah caan timi cu kan ngah thei leh sal lo dingmi a si. Kan nitin nunnak hi ni ni nikhat ahcun mitthlam, memory ah an cang thluh leh ding. Curuangah caan timi cu kumkhua in kan ngah kir sal thei nawn lo ruangah tu hi a thupi zetmi caan a si. Kan nunnak caan hi a sunglawi zetmi thil a si ruangah man nei lo ih kan liamter lo ding kha a thupi. Pathian in kan caan kan hman ṭhat ding hi a duh. Hi leitlun ih kan hrang a tumtahmi khal ngahter in duh. Leitlun kan tansan hlan tiang kan caan neihsun hi ralring tein hmang dingin in duhsak. Kumkhua nunnak kan neih cun caan cu zianghman a si nawn lo ding. Leitlun ih kan caan cu nikhat ah nazi 24, minute in 1440 in tah a si. Ziangtin na caan na hmang ding timi cu na kut sungah a um. Asinain kan caan a cem hlanah himi hi rak cing aw. Ni ni nikhat ah Pathian cun van ih kan inn ah in hruai tlung leh ding. Cutikah kan caan hman dan vekin kan parah thu in ṭhen leh ding. Saam hlabu cun hitin a ngan: Nitin kan tho thei hi Pathian thluasuah a si. Curuangah kan caan neihmi cu fimkhur zetin hmanthiamnak, fimnak in pe aw, tiin thla a cam. A fimmi thinlung cu ziang a si? Khrih Jesuh ih a khatmi thinlung a si. Kan zaten thuṭhennak hmaiah kan ding leh ding. A caan fimkhur zet ih a hmangtu cun amah a sersiamtu thawn pehtlaih awknak ṭha a nei. Cun a thinlung, a ruahnak le a thlarau zaten a Bawipa cu a duhdawt. Pathian thawn nitin ten lam a zawh tlang ih cutin duhdawtnak an ser. James bung 4 cang 14, nan nunnak cu thaisun ah ziang a cang ding ti nan thei lo. Nan nunnak cu caan tawite sung a zam ih a hlosalmi meiro bangtuk a si. Curuangah kan nitin nunnak cu caan bangin a liam theimi a si ih kan caan hmanmi hmuahhmuah cu Pathian sunlawinak hrang lawng si dingin Pathian in lo thluasuah cio hram seh law.